Sa liwat Diyos marhay na aga po sa indugabos mga tugang, ngunyan ikakagsarong Domingo nin taon sa ordinaryong panahon. Idulot niya to sa misa ngunyan an mga minasunod na intensyon, misa pasasalamat asin misa nin kahagadan para sa madalian na pagkaumay ni Reverend Father Nelson Sabalia. Misa pasasalamat asin misa nin kahagadan para sa madalian na pagkaumay. Idinodolot ni Maribel Bernal asin kansa iyang familia. Misa pasasalamat
dolot ni Dondi Francisco. Misa pasasalamat, dolot ni Mrs. Filipina Lauron and family. Misa pasasalamat asin misa nin kahagadan, dolot ni Mr. and Mrs. Noe Olieta, asin kan sa iyang familia. Misa pasasalamat, dolot ni Mrs. Felili. Petition Mass for taking the board exam of Daniel, idinadolot ni Mr. and Mrs. Gloria Olieta, asin kan sa iyang familia. Misa pasasalamat asin misa nin kahagadan, dolot ni Sharara Nelin Kada and family. Misa pasasalamat asin petition mass, dolot ni Mrs. Eda Capricho. Misa pasasalamat, dolot ni Mr. Alvin de los Santos. Misa pasasalamat, dolot ni Mrs. Edna Buela asin kan sa iyang familia. Misa pasasalamat, dolot ni Ronald Moroda. Misa pasasalamat, dolot ni Mrs. Annie Montisilio asin kan sa iyang familia. Misa pasasalamat asin misa nin kahagadan, dolot ni Mr. and Mrs. Efren Cortez asin kan sa iyang familia. Misa pasasalamat, dolot ni Mr. and Mrs. Ronnie Austria asin kan sa iyang familia. Misa pasasalamat, sa kaumawan kan Diyos na pagkaherak kasi ni Virgen Maria, ina nin pagkaherak. Siring man para sa kapahingaloan kan gabos sa mga kalag sa purgatorio, dolot ni Mr. and Mrs. Leonardo Moroda asin kan sa iyang familia. Misa pasasalamat, dolot ni Mr. and Mrs. Beth Mendoza asin kan sa iyang familia. Misa pasasalamat, dolot ni Mr. and Mrs. Gemma Salva asin kan sa iyang familia. Misa pasasalamat, dolot ni Mrs. Josie Onyate asin kan sa iyang familia. Misa pasasalamat, dolot ni Cherry Didase. Misa pasasalamat asin misa nin kahagadan, dolot ni Mr. and Mrs. Noel Celeste asin kan sa iyang familia. Misa pasasalamat asin misa nin kahagadan, idinadolot ni Mr. and Mrs. Salvador Tabuso asin kan sa iyang familia. Misa nin kahagadan, idinadolot ni Mrs. Eva Rillion asin kan sa iyang familia. Para sa kapahingaloan, kan kalag ni Hermena, idinadolot kan Crubalde family. Para sa kapahingaloan, kan mga kalag ni Danilo Senior asin Rosario, asin kan gabos na mga kalag sa purgatorio, dolot ni Mr. Dondi Francisco. Para sa kapahingaloan, kan kalag ni Jennifer, dolot ni Salvacion Peralta. Para sa kapahingaloan, kan kalag ni Jessie, asin kan gabos na mga kalag sa purgatorio, dolot ni Mrs. Felili. Para sa kapahingaloan, kan kalag ni Leopoldo, dolot ni Mrs. Corazon Obias, asin kan sa iyang familia. Para sa kapahingaloan, kan mga kalag ni Darico, asin Ruben, idinadolot ni Mr. Alvin de los Santos. Para sa kapahingaloan, kan mga kalag ni Ricardo, Rebecca, Marjorie, asin Marivic, idinadolot ni Mrs. Maritisea, asin kan sa iyang familia. Para sa kapahingaloan, kan gabos na mga kalag sa purgatorio, dolot ni Ronald Buroda. Para sa kapahingaloan, kan kalag ni Paul Isaac, asin kan gabos na mga kalag sa purgatorio, dolot ni Mr. and Mrs. Rolando Porteso Sr. asin kan sa iyang familia. Para sa kapahingaloan, kan kalag ni Don, dolot ni Mrs. Mirasol Clave, asin kan sa iyang familia. Para sa kapahingaloan, kan kalag ni Virginia, idinadolot ni Mrs. Macaria Celeste. Para sa kapahingaloan, kan gabos ng mga kalag sa purgatorio, dolot ni Cherry Didase. Asin para sa mga intensyon, asin mga pamibi, kan gabos na nagaatang sa parokya. An sa tuya pong tema, an simbahan, igwanin katungdan, na ipadagos an misyon ni Jesucristo. Sa pagpadagos na ini, kaipuhan ang tunay na paglingkod kan mga apostoles, asin mga kasalihid kaini. Ngunyan, yaon ang mga obispo asin kapadean,
na ipinapadagos ang misyon kan kagurangnan. Magkasararo kita sa pagpahiling kan tunay na paglingkod sa Dios asin sa kagabsan. Sa tuya pong makakaiba sa selebrasyon yato ngunyan, si Reverendo Padre Conrad Flores, Franciscan of the Immaculate, the local superior of the Franciscan of the Immaculate Bicol Mission. Mga tugang, matindog po kita sa pagpuon kan selebrasyon. aking nakagtubod. Ang Diyos Espiritu na parasurok sa rosa ng Diyos in pagkamuo. Gago sa simbag tiripon, banal na banwaan ng Diyos. Magawin na magpasalamat, magsamba sing magumaw sa Diyos. At mga aki mong namumutan, na naglalakbay sa kinaban, pasining sa buhay na naikasagtoran, pasining sa imong kahadean. Dagos sa simbag tiripon, banal na banwaan ng Diyos. Magawi ay sing magpasalamat, magsamba sing magumaw sa Diyos. Lakaw kita sa parokya, kan biyaya nin pagtubod. Ibalangibogan maray na bareta, at kaligtasan ning mga dukha. Dagos sa simbag tiripon, banal na banwaan ng Diyos. Magawin ay sing magpasalamat, magsamba sing magumaw sa Diyos. Ang Diyos Ama nakaglalang, ang Diyos akin nakatubod, ang Diyos Espiritu na parasurong sa rosa ng Diyos ipagkamuo. Dagos sa simbag tiripon, banal na banwaan ng Diyos. Magawin na sing magpasalamat, magsamba sing magumaw sa Diyos. Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, an pagkamuot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa saimong espiritu. Diyos marahay na aga po sa indo gabos. Marhay na agaman, Father. Dakula po ang sakuyang pasasalamat na yaon ako digdi na makapagselebrar kang banal na misa kasama nyo. And I'm so happy. I hope na kayo din po ay natutuwa. Nandito ako ngayon. Pag hindi po kayo natutuwa, hindi na din po ako magpapakita sa susunod na pagkakataon.
Kaya mga kapatid, bilang isang komunidad, tayo po ay nagtitipon upang ipagdiwang ang banal na misang ito bilang pasasalamat sa Panginoon sa lahat ng mga biyayang ipinagkaloob niya sa bawat isa sa atin. Kaya aside sa mga mass intention na nabanggit kanina, ialay po natin ang banal na misang ito para din sa ating mga personal intentions. Mga tugang, akuntan sa tung mga kasalan, tanganing magkaniko kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako Sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadsi ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Sa kahitaasan, asin sa daga katuninongan, sa mga taong marahayan buo. Inuumaw mi ka, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ka, puri ka, dakula mong kamurawayan. Kagurang na Diyos, hadeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurang na aking bugtong Heso Kristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Ako ang sa mong pakimahera, ika na nagtutukaw sa tukan Ama, kaheraki kami. Kaikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan urot kalangkaw. Heso Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. Diyos, kusog kan mga nagsasarig sa imo,
kaugaying dangugaan sa mong mga pakimaherak, asin hulita kun mayo ka, an kaluyahan nin tao mayong mahahaman. Danay mong iwaras ang tabang kan sa imong grasya, tanganing sa pag-utob kan mga tugon mo, mapaugma mi ika sa buot asin sa gibo. Huli kay Jesucristong kagurangnan yamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos. Inaataman kan Diyos ang banwaan kan Israel. Minaawot niya na an sa iyang piniling banwaan, magindayupot man sa pagkuyog kan sa iyang kabutan. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Exodo. Naghali ang mga Israelita sa Rafidim, asin nakaabot sa desyerto nin Sinai, asin nagkampo sinda sa desyerto. Nagkampo ang Israel duman sa tungod kan bukid. Si Moises nagtukad pasiring sa Diyos. Nagapod sa iya ang kagurangnan hali sa bukid, na ang sabi, siring ang inasasabi mo sa harong ni Jacob, asin isasabi sa mga Israelita. Kamo, nahiling nindo ang ginibo ko sa Ehipto, kung paano ko kamo sinakay sa mga pakpak nin mga agila, asin dinara pasiring sa kuya. Ngunyan, kung dangugon nindong maray ang sakong tingog, asin utobon ang sakong tipan, magigi ko kamong sadiri, orog sa gabos na mga banwaan. Tas sa kuya ang bilog na daga, magigi ko kamong kahadean nin mga padi, asin banal na nasyon. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, kitaan sa iyang banwaan, mga karnero kan sa iyang aripumpon. Kitaan sa iyang banwaan, mga karnero kan sa iyang ariponpon. Maugmang mag-awit sa kagurangnan, bilog na daga, maglingkod sa kagurangnan sa kaugmahan, maglaog sa atubang niya sa magayagayang awit. Kitaan sa iyang banwaan, mga karnero kan sa iyang aripumpon. Midbidon na ang kagurangnan iyo ang Diyos, siya sa to ang nagibo, sa diri niya kita, ang banwaan niyang kawan sa iyang pasabsaban. Kitaan sa iyang banwaan, mga karnero kan sa iyang aripumpon. Tamaray ang kagurangnan, sagud pa man ang sa iyang pagkamarahayon, asin sa sunod-sunod na kapag-arakian ang sa iyang kaimbodan. Kitaan sa iyang banwaan, mga karnero kan sa iyang aripumpon. Ipinapasabot sa to kan ikaduwang babasahon, nahuli kay Kristo, kita nakabalik sa Ama. Si Kristo nagadan, tanganing tawan kita nin bagong buhay. Hinanyugon po niya to, an ikaduwang pagbasa. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, ta si Kristo mantang kita maluya pa, sa itinalaan na panahon, nagadan para sa mga lapastangan. Masakit magkaigwa nin nagpapakagadan para sa sarong matanos. Ta para sa maray, pwede magkaigwa nin mga ngahas magadan. Alagad, ipinapamidbid, nagayo kan Diyos, an sa iyang pagkamuot sa to. Kaidto pang parkasala kita, nagadan na si Kristo para sa to. Ngunyan pa daw na pinawaaran kitang sala kan sa iyang dugo.
lalo nang ililigtas kita sa kaanggotan hulis sa iya. Takon kaidtong kaiwal kita, ipinakiulian kita sa Dios, huli kan kagadanan, kan sa iyang aki, ngunyan pa daw na napakiulian na, lalo nang makakaligtas kita, huli kan sa iyang buhay. Bako sa naiyan, kundi pinaabaw-abawan ta ang Diyos, huli kan kaguranan tang si Jesucristo, kuno arin nakamtan ta kunyan, ang pakipag-ulian. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. Mga tugang, matindog kita sa pagrukyaw, kan marhay na bareta. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa saimong espiritu. Pagbasa sa banal na ebanghelyo susog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Susog ki San Mateo. Pagkahiling sa katauhan, udok na naherak siya sa inda. Hulita sinda, nahuhurasa, asin nakaruduko siring sa mga karnero na mayo nin pastor. Dangan ang sabi sa iyang mga disipulos, an aanihon dakol, alagad ang mga paraani dikit. Mga di kamo sa kagurangnan kan aanihon, na magsubol nin mga paraani sa iyang aanihon. Inapod niya sa iya ang 12 niyang disipulos. Nagtao siya sa inda nin kapangyarihan sa mga maaating espiritu, na makapalayas kaiyan, asin makabulong kan gabos na kahilangan, asin gabos na kaduyahan. Uya ang ngaran kan 12 apostoles, Enot, Simon, na inaapod man na Pedro, asin Andres, na sa iyang tugang, Santiago, na aki ni Zebedeo, asin Juan, na sa iyang tugang, Felipe, asin Bartolome, Tomas, asin Mateo, na parasingil nin buwis, Santiago, na aki ni Alfeo, asin Tadeo, Simon na Cananeo, asin Judas na Iscariote, na iyo ang nagpasaluib sa iya. Ang 12 ini sinugo ni Jesus asin tinugon, dai kamo magduman sa dalan nin mga hintel,
ni maglaog sa syudad nin mga Samaritano, kundi ralakaw kamo pasiring sa mga nawawarang karnero kan harong nin Israel. Sa saindong paglakaw, magharubay kamo, haranina an kahadean kan langit. Burulungon ang mga may helang, barangunon ang mga gadan, rilinigan ang mga daoton, paralayason ang mga demonyo. Nag-ako kamo mayong bayad man kamong magtao. Marahay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po ang gabos. Diyos marhay na agaliwat sa indo gabos mga tugang. Marhay na agaman po, Father. So, una sa lahat, hihingi po ako ng pasensya dahil yung Bicol na natataramon, no, parang dikit. So, ako po pala si Father Conrad, local superior kan samuyang komunidad digdi sa San Felipe, Naga. Then, ako po ay bakong Bicolano, kundi pasensya na po kayo sa language na ginagamit ko ngayon. Halo-halo po. Pero karamihan Tagalog. Okay? Kasi galing po ako sa Cebu. Alam ko po sa inyo, hindi makakaintindi ng Bisaya, kaya itatagalog ko na lang. No? So mga kapatid, no, aram po niya to ng satuyang kagurangnan na si Jesucristo na padigdi sa kinaban, dara-dara ang misyon na itinao sa iya kan satuyang Diyos Ama. Ang misyon na ini, walang iba kundi ang kaligtasan kan sangkatauhan. At ginampanan ni Jesus ang kanyang misyon sa pamamagitan ng pagbalangibog sa mabuting balita kan Diyos. Pero tandaan po natin na hindi lang sa pamamagitan ng pagpapalaganap sa mabuting balita, kundi ginampanan din ni Kristo ang kanyang misyon sa pamamagitan ng pagsisilbi, lalong-lalo na sa mga taong nasa laylayan, sa mga taong maituturing nating marginalized member ng ating susyedad. Kaya nadangog nato sa simula ng Ebanghelyo na naherak si Jesus sa mga tao dahil nakikita niya na sila ay parang mga karnero na walang pastor. Pero tandaan din po natin na ang Ebanghelyo na sa tuyang nadangog, ipinapakita sa tuya na ibinabahagi ni Jesus sa iyang mga disipulos ang misyon na kanyang natanggap mula sa Diyos Ama. Na ipahayag ang kaharian kan Diyos. Kaya makikita niya to na pinadara ni Jesus ang kanyang mga disipulos. No, ipinadara para ibalangibog ang mabuting balita. Pero tandaan po natin na ang itong misyong ito ay hindi natatapos nung si Jesus ay umakyat sa langit. Hindi natatapos nung nagadan ang lahat ng mga apostoles. Kundi ang misyon ni Jesus ay nagpapatuloy hanggang ngayon. Bakit? Dahil nandyan kayo. Nandyan tayong lahat. Ang misyon ay ibinahagi sa ating lahat. Tandaan po natin na nung tayo ay bininyagan, tayo ay nakikisumaro sa misyon ni Kristo. Kaya tungkulin, hindi lang naming mga kapadian ang pagbahagi sa mabuting balita, kundi misyon nating lahat bilang mga Katoliko, misyon natin lahat bilang mga baptized Catholic, kung saan tayo ay nakikisumaro sa misyon ni Kristo. Kaya nasa ating mga kamay, na i-continue kung ano ang nasimulang misyon ni Kristo. Hindi na po kailangan na pumunta tayo sa ibang lugar para ibahagi ang mabuting balita.
Binigyan tayo ng lugar ni Kristo kung saan natin ipahayag ang ating pagtubod, pagbibigay witness sa ating pananampalataya kay Kristo. Ibinigay ni Jesus ang ating pamilya, ang kung lugar kung saan tayo nagtatrabaho, sa eskwelahan, o maski na sa ating komunidad, sa lahat ng mga taong ating makakasalamuha araw-araw. Tayo ay tinatawag to bear witness of our faith in Christ. Kaya ito ang palagi kong inuulit-ulit sa mga simbahan saan ako nagmimisa. Nakadalasan nangyayari, inaasa lang ng mga magulang ang spiritual growth ng kanilang mga anak sa mga katikista. Tandaan niyo po, sa isang parokya, ilan lang po ba ang katikista meron? Siguro 20, 30. Pero ilan po ang populasyon sa isang parokya? Kaya ang ratio siguro, ang proportion is 1:100, 1:200. Isang katikista, good for 200 na mga bata. Kaya nga, ito ang hamon ko sa inyo, lalo na kayong mga magulang na nandito. Hindi lang mga magulang, maski na ang mga grandparents na nandito, na ang katikismo magsisimula dapat sa tahanan. Kayong mga magulang, kayong mga grandparents na nandito, kayo dapat ang tumatayo unang mga katikista sa inyong mga anak at apo. Kayo ang unang magtuturo sa kanila kung sino si Kristo. Kayo ang magtuturo sa kanila tungkol sa kagandahan ng ating pananampalatayang Katoliko. Kasi nakasalalay sa ating mga next generation, no, ang ating simbahan. Tandaan niyo po, I've been in mission for 9 years sa Europe. At alam po natin na ang Europa, sila po ang unang mga evangelizer. Sila ang pumunta digdi sa Asia para ibalangibog ang mabuting balita. Pero ano ang sitwasyon ngayon? Worse. Dahil ang population, ang mga Katoliko doon sa Europa ay unti-unting lumiliit. At ang pananampalatayang Katoliko ay unti-unting nawawala. Totoo na marami silang malalaking mga simbahan. Totoo na ang mga kanilang simbahan ay magkalapit lang, pero marami, malalaki pa. Pero ang problema, pagpapasok ka doon sa simbahan, pag mag-a-attend ka ng misa, maski na sa panahon ng linggo, madidisappoint ka. Alam niyo po bakit? Dahil ang misa na sinicelebrate sa Sunday, isang beses lang. At hindi pa napano ang simbahan. Ang nagsisimba, mga mahigit 50 persons. At ang pinaka-worst, pinakabatang nagsisimba. Hindi 5 years old, hindi 3 years old, hindi 15 years old, kundi kadalasan, mga 50 plus. Yan ang sitwasyon sa simbahan doon sa Europa. Ang kanilang pananampalataya ay unti-unting nawawala dahil nawawala din ang kanilang mga kabataan. Hindi nyo na po makikita ang mga kabataan sa simbahan. Minsan, ang mga kabataan, ang mga youth, makikita nyo lang during nightlife. No? And I hope na hindi yan mangyayari dito sa ating bansang Pilipinas. We are still blessed that our faith is still alive. We are still blessed dahil ang ating simbahan is not empty. We are still blessed na ang ating simbahan ay marami pang mga kabataan. Dahil kung wala na ang mga kabataan, we are sure na ang simbahan ay unti-unting mamamatay. Kaya ito po ang hamon sa ating lahat, lalong-lalo na po kayong mga magulang. Suportaan at gabayan niyo po ang inyong mga anak.
Lalong-lalo na pag may mga aktibidades sa ating simbahan, no, encourage them to participate sapagkat nasa kanilang kamay, hindi lang ang kinabukasan, kundi maski na ang presente ng ating simbahan. At kayo naman po mga kabataan na nandito, ito po ang hamon ko sa inyo, nasa inyong mga kamay ang paglago ng ating simbahan. Kaya huwag niyo pong hayaan na magiging katulad ang sitwasyon ng ating simbahan doon sa Europa. Kaya kayo ang dapat magpapatuloy sa napakagandang grasya na natanggap ng ating mga ninuno, at yan po ang pananampalataya natin kay Kristo. No? Kaya malaki ang tungkulin ninyong mga magulang na dapat niyong gampanan dahil kayo ang unang dapat tumatayong mga katikista, evangelizer, missionary, dyan sa inyong pamilya, dyan sa inyong mga anak at mga apo. Pero tandaan din po natin, minsan, tayo ay nagdadalawang isip na tumugon sa imbitasyon ng Panginoon. Marami po tayong rason na ibinibigay sa Panginoon. Tayo po ay nagduwa-duwa sa pag-respond sa kanyang imbitasyon. Marahil ang iba magsasabi, Father, ayaw ko po magsilbi sa simbahan dahil I am not worthy. Father, ayaw ko po magsilbi sa simbahan dahil kunti lang siguro ang aking kaalaman tungkol sa ating pananampalataya and it's not enough. O siguro ang iba, Father, natatakot ako magsilbi sa simbahan dahil ano kaya ang masasabi ng aking mga kapamilya, mga kapuso, mga kaibigan na ngayon ibinabahagi ko na ang mabuting balita. Nandyan ang takot na baka hindi makikinig ang ibang tao. Natatakot dahil baka binubuli ng ibang tao o rinireject ng ibang tao. Or ang iba naman siguro ayaw tumugon sa imbitasyon ng Panginoon dahil they are so much worries. Lalong-lalo na po sa kanilang mga dreams sa buhay. Baka ang pagsilbi nila sa Panginoon ang siyang hahadlang na makamtan nila ang kanilang mga minimithing pangarap. Yan po ang mga kadahilanan kung bakit ang iba sa atin hindi tumutugon sa imbitasyon. Ang iba magsasabi, I am not worthy. Ang iba magsasabi, hindi ako karapat-dapat at saka sino ba naman ako? Tandaan niyo po, yung mga 12 apostoles na pinili ni Kristo, they are just ordinary people. Ang basihan sa pagpili ni Jesus, hindi ang kanilang mga achievements, hindi ang kanilang educational background or background sa pamilya. Ang basihan sa pagpili ni Kristo ay yung willingness ng tao na magsilbi. Kaya, wag po kayo magiging close-minded. Wag niyo pong isara ang inyong sarili sa imbitasyon ng Panginoon. Tayo ay tinawag. Tandaan niyo po na ang unang aksyon ay galing sa Panginoon. Siya ang tumawag. At tinawag niya tayo, hindi dahil marami tayong achievement, kundi tinawag niya tayo dahil may gusto siyang ipagawa sa atin. At tandaan po natin na kung siya ay tatawag, hindi niya tayo papabayaan. Kundi bibigyan din niya tayo ng lakas upang ma-accomplish natin ang misyon na kanyang ibinigay sa atin. Alam niyo po,
nung ako po ay 18 years old, I was being assigned in mission. Pinadala na po sa mission habang bata pa, 18 years old. At ang unang assignment ko is doon sa Italy. At ang unang assignment is yung napakalaking Basilica, St. Mary Major. Pero marami sa mga friars ang natatakot na ma-assign doon dahil napakadaming trabaho na gampanan. Dahil maraming turista ang pumapasok doon, kaya kami ang mag-i-entertain, kami ang maghahanda sa mga chapel kung saan magmimisa ang mga pilgrims. At ang pinakamahirap ay doon sa Basilica, doon nakatira ang mga matatandang pari na hindi nagiging obispo. At itong mga pari na ito ay may kanya-kanyang karakter, ay may kanya-kanyang behavior na dapat mong pakisamahan. At napakahirap, no? Dahil, alam mo na, matatanda, then alam mo na, dismayado dahil nagiging obispo. So, nandyan yung mga masasamang karakter. Kaya marami sa mga friars ang ayaw pumunta doon. Pero, binigay sa akin ang misyon na yan at wala akong magawa, kundi mag-submit sa kalooban ng Diyos. Pero hindi ko akalain na I stayed in that basilica for 4 years. No? For 4 years. Nalampasan ko po yung mga pagsubok at I'm so thankful na pumunta ako doon dahil sa pamamagitan doon na-overcome ko po yung aking sarili. Dahil seminarista pa po ako noon, no? On formation, kaya na-overcome ko yung mga masasamang ugali na siyang dapat na baguhin bago magiging pari. At ano po ba yung masamang ugali ko? Ako po dati, nung bata pa, ay tahimik na tao. No? Tahimik, mahiyain. At alam po natin, ang pagiging isang mahiyain ay isang defect yan sa isang pagiging pari. Dahil how could you convince other people kung ikaw naman ay mahihiya na tumayo sa kanilang harapan? Kaya palagi ko talagang dinadasal yan, Lord, give me strength. No? Pero hindi ko akalain na na-overcome ko yung character, yung behavior na yan nung ako ay na-assign sa pinakamahirap na misyon. At isa pa, no, ang dahilan kung bakit nagstay ako doon for 4 years, dahil yun palang mga matatandang pari ang silang nagre-request sa superior ko na magstay ako doon habang wala pang maipapalit. No? So, ganyan, iba talaga ang galaw ng Panginoon. Ang importante lang is we must submit to His will. Dahil hindi niya tayo papababayaan. Kahit gaanong hirap ang misyon na yan, kahit maraming pagsubok ang dinadaanan, tandaan po natin na hindi tayo nag-iisa. Kung ang Diyos ang siyang tumatawag, I'm sure na magbibigay siya ng lakas. We are called not because we are worthy, but we are called because God has a purpose for us. At tandaan niyo po that God calls the unworthy in order to make them worthy for their mission. No? Kaya sa pagpatuloy natin sa banal na misang ito, palagi nating iisipin na tayo ay tinawag hindi lang para tanggapin ang grasya ng ating pananampalataya, kundi tayo din po ay tinatawag upang ibahagi itong natanggap nating grasya. Huwag po nating kimkimin sa ating sarili, kundi dapat ibahagi natin sa ating kapwa, lalong-lalong na sa ating mga next generation. Kaya sa pagpatuloy natin sa banal na misang ito, hingin natin ang grasya ng Panginoon. Naway gabayan niya tayo, ang bigyan ng lakas at kadunungan upang
mag-respond sa kanyang imbitasyon at magiging fruitful sa misyon na ipinagkaloob niya sa atin, lalong-lalo na ang pagbahagi sa mabuting balita sa ating pananampalataya na ating natanggap mula sa Kanya. Amen. Matindog po kita sa pagpahayag kan sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan. Kagibo kan langit asin kan daga. Kan gabos na nahihiling asin daay nahihiling. Asin sa sarong kagurangnan na si Yesu Kristo. Bugtong na aki kan Diyos. Asin namundag gikan sa Ama. Bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos. Ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki dai nilalang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin na naman huli kan Espiritu Santo, ki Birhen Maria, asin na nitawo, ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan, asin inilubong, asin kan ikatulong aldaw, nabuhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kanama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. An sa iyang kahadean, daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaunin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba ka nama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagi nin mga propetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Amen. Bilang banal na banwaan kan Diyos na inapod sa malain-lain na paagi, tanganing magpalakop kan marahay na bareta kan sa iyang kahadean, darahuntaan sa tong mga pangangaipo sa Ama na padagos na nagbabantay sa to. Ang satuya pong simbag, kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Tanganing ang Santo Papa asin mga obispo kan simbahan, maimbod na maghulit kan mensahe ni Kristo sa bilog na kinaban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Tanganing magtalubo kita sa karahayan, asin magkap matinao sa pag-anduyog sa kapwa, sa ngaran kan kahadean kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Tanganing ang mga paraoma, bendisyonanin marahay na panahon, asin magindagyaan ani, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang, makamati nin ranga, asin magkusog, hulikan pagmangno nin mga nagaataman sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Tanganing ang mga gadan magpahingalo sa kudpaman sa katuninungan kan kahadean ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga an samong pamibi.
Langit no na ama, dakol an aanihon, alagad dikit an paraani. Sa imong pagkamakulog, himatea asin tabangi kaming makisumaro sa kaugmahan sa pagpalakop kan sa imong mensahe. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matuka po kita sa pagdulot asin pag-andam kan sa tuyang mga atang. Ngunit at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa
Matindog po. ng bawat puso, pagkabiibig mo. Ngayoy nananalig, nagmamahal sa'yo. Magpamibi kamo mga tugang, tanganian sa ko, asin ang sa indong atang, makumandugod kan Diyos sa mang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyangaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Diyos, namimibi kami, hulikan kakanon kan mga atang, asin hulikan sakramento ngunyan, pinapakusog asin binabago mo ang kamugtakan nin tao. Magtugot ka na dai magkulang ang tabang kan mga ini sa samong mga hawak asin kalag. Huli ki Kristo samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maniligo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa sinakakaligtas na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama Diyos na makakamhan na daing kasagpuran. Huli ki Kristo na samong kagurangnan. Makangangalas ang gibo niyang ini, hulikan misteryo Pascual, nahali sa kasalan, asin sakal kan kagadanan, maapod kami sa kamurawayan na ini. Nangunyan masabi kaming lahing pinili, hading pagkapadi, nasyon na banal, banwaan na sinadiri. Asin ipagbareta mi, minsan saen, ang mga kabagsikan mo, ika na nag-apod sa mo, hali sa kadikluman, pasiring sa makangangalas mong liwanag. Kaya kaibakan mga angheles asin arkangheles, kaibakan mga tronos asin dominasyones, asin kaibakan gabos na langit no nahukbo, nag-aawit kami kan imno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, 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 kagurangan, Diyos Ni mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa imo, kamurawayan, hosana sa kahitaasan. Ang minadigdi sa ngaran ka, kagurangnan, hosana sa kahitaasan. Maluhod po. Kagurangnan, ika nagad an banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkua siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini. Ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuan niya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo,
tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom kaini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan na papabuluson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Sa lambang pagkakon, may kaining tinapay. Asin Pagkayon kan kalis, ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo, sakot na ikamagdato. Kaya kami nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumtuma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa si Leon, asin kan sa mong Obispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan nakuha sinda sa liwanag kan sa imong nalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Berhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo. Magkanigong maging kaheras kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan. Kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen, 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 amen. Matindog po. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Nayaon sa langit, pabanaron ang ngaran mo. Ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Itao mo sa nguya-nguya,
Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siling na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muyan. Asin kami magdarahas sa sunod, kundi Agawa kami sa Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niyamuan katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapulisawan. Mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwiniwalat ko sa indo, ang sa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hare, paghilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua na siya magpatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo nin katuninungan. Peace be with you. Thank you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninungan. Maluhod po. Uya ang kordero kan Diyos, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Palada ng mga inapod sa pamanggi kan kordero.
Jesus, ang tinapay ng buhay binasbasan, di natin inialay. Buhay na ganap ang sa aming kaloob at pagsasalo, walang hanggan. Basbasan ang buhay namin, handog nawa'y matulad sa pag-aalay mo. Buhay na laan ang loob sa mundong sa pag-ibigay tapos. Ikaw, Jesus, ang tinapay ng buhay binasbasan, di natin inialay. Buhay na ganap ang sa aming kaloob at pagsasalong walang hanggan. Marapating sa kapamaging, tinapay kagalakan sa nalurumbay. Katarungan sa naapi at kalungan ng bayan mong sawi. Ikaw, Jesus, ang tinapay ng buhay binasbasan, di natin inialay. Buhay na ganap ang sa aming kaloob at pagsasalong walang hanggan. Kel, may announcement yan. Ay, announcement. Mamibi kita. Matindog po. Kagurangnan, siring kaining sa imong banal na komunyon na inako mi, na nagpapahayag kan pagkasaro nin mga paratubod sa imo. Magbunga man ini nin pagkasararo sa imong simbahan. Huli ki Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Matuka muna po kita para sa mga nagkapirang mga pagiromdom. Salamat po sa mga nagtatao asin padago sa nagdudulot kan sa indong mga atang. Ini po ang mga nag-atang kang nakaaging Domingo, Hunyo 7. Emily Rodriguez, Elisa Abundo, Lordelita Salaw, Tess de la Peña, Leo Moroda, Victoria Asuncion, Maria Cortez, Felicidad Lee, Gaspar Piliogo, Jonamil Ballesteros, Leonardo Moroda, Alden and Maria Teresa Bonot, Victoria Camo, Glessy Galero, Maria Diti Sadja, Marites Pana, Rebecca Baguio, Mary Jean Lita, Leonora Umali, Maritesea, Rosalit Agapay, Marilu Malate, Nancy Arellano,
Nena Dumalagan, Arlene Mendoza, Andy Rodriguez, Juliana Porteso, Efren Cortez, Santi Talagtag, Marne Panibe, Flor Delisa David, Salvacion Panibe, Ronald Moroda, Nancy Falcon, Helen Core, Lolita Onagles, J. Pribosa, Salvacion Manacob, Augusto Peñaredondo, Eden Villanueva, Roberto Valle, Mary Ann Monreal, Leonila Reyeg, Raquel Bas, Flora Celevante, Claire Burse, Lori Cortez, Rodelita Moroda, Marlene Sales, Salvi Contreras, Marieta Montesor, Jose Gavino, Hermenia Andal, Salvacion Bronsal, asin Nelson De Leon. Salamat po sa saindo, asin ang padagos niya mong pagpamibi, asin para sa mga intensyon kan sa indong familia. Siring man po sa maabot na Hunyo 28, sa tuya pong ipagsisilibrar ang ika-23 na taon kan foundation anniversary kan sa tuyang parokya. Poon pong pitsa 19, sagkod 27, magkakaigwang novena sa kaumawan kan Diyos no na pagkaherak. Asin sa pitsa 28, kaaldawan kan sa tuyang anibersaryo. An mamisa po sa satuya, sa Misa Mayor sa oras na alas 7:30, si Reverendo Monsignor Raul Espan. Siringman sa ngaran po kan parokya, asin ni Father Nelson Sabalya, sa tuya pong pasalamatan, an sa tuya pong celebrante mayor, asin predikador, ngunya na misa, si Reverendo Padre Conrad Flores, sa tuya pong urupakan. Salamat po, Padre, sa imong panahon, asin sa imong kadunongan. Matindog po kita para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan man lugod kamo kan Dios na makakamhan. An Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. So, a blessed Sunday po sa Indo Gabos. Lakaw sa mga dadaling kinapag, si Jesus karon sa mga kadaon, harayo haraniman, paduman banwa.